أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou size zordi, li ena plito enn long tit, se baze lor enn hadith otantik, enn hadith Muslim e Ahmad, rahimahumallah, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam rakont seki ti arive ant enn lerwa, enn garson, zenn garson, e les gens des tranchées, Ashabul Ukhdud, dan Soura Buruj, Allah Taala mansionn قتل أصحاب الأخدود. قتل veut dire ont été tués, oubien a été tué, li pliriel selman. Me selman kan Koran servi قتل, li amenn signifikasion لعن, malediktione. Les gens des tranchées ti gagn malediksion, parski zot ti zet bann mousalman dan dife e zot ti pe pran plezir pou asize pou gete. Landime dife inn zeneralize, e zot inn mor dan dife zot osi, e lerwa tiran inn sove, inn pran lamer, li, li mor nwaye. Dimoun toultan li krwar lamor deryer li, alor ki anverite lamor divan li. Parski dan tou direksion ki li ale, li al ver lamor. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Saad bin Muaz, Terre Rouge, Maurice. Li egalman pou Masjid Al Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles, avek enn extansion pou nou bann frer, bann ser dan Haiti, ki koz kreol. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ti ena parmi bann ki ti avan zot. La, li pe koz 70 an avan ki limem li ne, sallallahu alayhi wa sallam. O Yemen, ti ena enn lerwa. Lerwa la ti ena enn sorsie a son servis. Sorsie la inn dir lerwa la, mo'nn vinn vie, rod enn zenes ki mo kapav montre li, mo ansegn li lasorselri, parski mwa, mo zour pe fini. Inn rod enn zenes, me zenes la, sak fwa ki li vinn kot sorsie la, lor so sime, li pas kot enn mwann. So, kote Arab donn li pli bien enn rahib, savedir enn kikenn ki res dan ladorasion Allah Taala, ki res dan lapanse d'Allah Taala. Me selman letan li pas kot mwann la, nou servi sa mo la pou nou explikasion, li trouv so expoze interesan, li ariv tar kot sorsie. Enn zour, li'nn dir mwann la, letan mo kot twa, mo ariv tar kot sorsie, li bat mwa. Mwann la dir li, kan to ariv tar kot li, dir li to bann paran ki'nn retenir twa. E kan to ariv tar kot to bann paran, dir zot sorsie la ki'nn retenir twa. Evidaman, dan enn lot sesion, nou pou gagn lokazion rod bann benefis ki nou tire dan sa hadis la. La nou pe expoz text la, bizin dir la. Sa inn ale koumsa. Savedir kot mwann la, li pe aprann tawhid, linisite d'Allah, ladorasion. Enn zour, enn gro zanimo, pa mansione ki ete, enn dabba, finn desann lor landrwa, e sa ti'nn koz enn gran anbara. Bann dimoun ki lao pa kapav desann, bann ki anba pa kapav monte, tou inn bloke. Garson la, letan inn trouv sa, li'nn pran enn ros e li'nn dir, "Zordi nou pou kone ki vre. Rahib la ki vre, oubien sorsie la ki vre. Nou pou kone kisannla sa de la ki Allah Taala kontan. Mo pou anvoy sa ros la, si li tous sa zanimo la, zanimo la tonbe mor, sirkilasion retourn normal, savedir Allah Taala kontan mwann la, li kontan rahib la. Si lekontrer, savedir li ena preferans pou sorsie la." Li dir bismillah, li anvoye ros la, tous gro zanimo la. Zenn garson ki groser ros, li pa oubliye. Tous zanimo la, zanimo la inn tonbe mor, lavi inn retourn normal, ale vini normal. Li vini, li rakont sa o mwann, so profeser. Mwann la dir li, "Zordi mo garson, to'nn depas mwa. Me atann twa mintnan a bann afliksion, a bann fitna, a bann lexame, a bann tes, bann sitiasion difisil. Me si ariv twa kiksoz, pa desel mo prezans. Pa dir nanye lor mwa." La, par lord Allah, li fer ibadat, li demann Allah dwa. Vwala ki par lord Allah Taala, kouma Allah Taala oule, bann dimoun vinn ar li, bann li ansegn zot, e ador, ladorasion Allah, li osi adore, demann dwa, bann dimoun ki malad pe bien. Bann ki pa trouv kler, pe trouv kler. Bann ki sa lepok la gagn lalep, pe geri. Li dir par lord Allah. Hadith Muslim, Ahmad. Dan lakour di rwa, ti ena enn dan lakour la, li ti vinn aveg. Li'nn tann sa garson la, rimer sa garson la, li'nn al get li avek boukou kado. Li'nn dir li, "Tou sa bann kado la pou twa, si to fer mwa trouv kler." Garson inn dir li, "Mwa, mo pa fer nanye, mwa. Mo pa fer trouv kler, mo pa geri, mo pa nanye. Se Allah ki fer tou. Si to ena iman, to dimann dwa. Mo osi, mo dimann dwa pou twa, be to pou geri. Inshallah." Efektivman, sa inn arive. Li'nn geri. Li'nn geri, li repran so plas kot lerwa, parski lerwa ti konn li aveg. Sa kwa lerwa pe trouv li trouv kler, lerwa pe trouv kler, twa, sa kou la. Li dir, li pa ti le dir. Apre, li'nn dir, "Be, mo Segner inn retourn mwa lavi." Lerwa la dir li, "To ena lot Segner apar mwa?" Li dir, "Wi. Mo, nou Segner se Allah." Lerwa la dir, "To bizin desele, to bizin dir ki sa tranzaksion sa. Ki dimoun ki to'nn zwenn, ki to'nn vinn koumsa." Li pa dir. Landernie, sou fors tortir, li'nn dir, e inn zet li an prizon. Inn apel garson la. Garson la osi parey, lerwa dir li, "Rezet to relizion. Parski sa pe menas so rwayom. Rezet to relizion, li dir non. E tortir li, tortir li, ziska li dir ki selwi ki inn aprann ar sa rahib la, ar sa mwann la. Zet garson an prizon, amenn mwann la, dir li abandonn, abandonn sa din la. Ofet, se Lislam. Li dir non. Zet li an prizon, tortir li, epi inn amenn premie la, ki ti aveg la, dir li divan tou dimoun, rezet to din. Inn amenn enn lasi. Mo kapav krwar enn lasi bien gran. Inn poz sa omilie so latet. Li to rezet to din, li dir non. Inn fann so latet vertikal. Ziska enn bout tom enn kote, lot bout tom lot kote. Selman, pa'nn sede. Amenn mwann la, dir li rezete, rezet to din, li osi pa rezete, met lasi lor so latet, koup li, enn bout tom adrwat, enn bout tom agos, fini. Alor garson, li pa'nn fer parey. Li dir, rezet to din. Kifer, akoz li zenn. Rezet to din. Li dir non. Li dir so bann dimoun, li lerwa li. Li dir so bann dimoun, sa inn pase 70 an avan lanesans di profet. E li rakont sa an detay koumsa. Dir so bann dimoun, pran li al lor tel montagn. Kan nou ariv lao, dir li rezet so din. Si li rezete, korek, zot retourn li. Si li pa rezete, be zet li depi lao, les li fini mor. Bann la inn fer kouma lerwa inn dir, inn ariv lao. Selman garson la inn fer enn dwa. Dan so dwa, ekout sa dwa la bien, parski nou isi, nou kapav servi li dan diferan sitiasion kot nou ete sa. Li dir, Ya Allah, twa to sifi pou mwa kont zot manier ki to oule. On dirait li oule dir, Ya Allah, montre twa, vinn sifi pou mwa kont zot dan manier ki to le. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Fer twa ase pou mwa kont zot dan manier ki to oule. Montagn tranble, bann ki ti amenn li la degringole, mor, li, li res senn e sof, li retourn kot lerwa. Li retourn kot lerwa. Lerwa dir bann dimoun ki atann kote li, zot inn fini mor. Mor, kouma? Li dir, mo'nn dimann sa dwa la, me sa inn ariv koumsa. Lerwa pran enn lot lekip. Li dir, set fwa si, pran enn gran bato, amenn li o larz, zet li dan lamer. Pe ale, li redir mem zafer ankor. Ya Allah, fer twa sifi pou mwa kont zot dan manier ki to le. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Bato devire, tou bann ki ti pe amenn li nwaye, mor, li, li res vivan, li retourne. E hadis la mansionn marse, pa mansionn sipa mars lor dilo. Tousala posib pou Allah Taala. Li vinn devan lerwa, lerwa dir li, bann la kote, li redir ankor. La li dir lerwa, to pe rod touy mwa, to pa pou kapav touy mwa. Amwins ki to prosed, to fer manier ki mwa mo dir twa fer. Lerwa dir li, ki sa manier la sa? Li dir, to konvok tou bann dimoun. To amenn zot la dan enn plas, to atas mwa ar pie tam, To pran enn fles dan mo karkas, savedir dan mo bwat fles, to pran enn mo fles, to met dan lark, to vize, to dir, Bismillah, lor nom Allah, Segner sa zenes la. Bismillahi Rabbil Ghulam. To dir sa a haute voix, to tire, to pou tous mwa a ma tanp, mo pou tous li, mo pou mor. Lerwa fer parey kouma li dir. Reyni dimoun, atas li, li pran fles devan tou dimoun dan karkwa. E garson la aziste, tire, touse, met so lame lor latanp, li mor. Bann dimoun dir, "La ilaha illallah." Fini. Kouran iman fini pase. Kouma mwa, kom etidian, mo kone dimoun dir la ilaha illallah, ki pa paret dan tex la, parski bann dimoun la dir li, "Ala sa ki to ti pe per inn arive, ala sa ki to ti pe rode inn arive. Samem sa ki to pa ti le la, ala inn arive." Me pou garson, sa ki linn fer, li mor dan sime akida. Al-mawt fi sabilil aqida. Lerwa tou sa kantite dimoun la inn vinn mousalman, li dir fouy bann transe, ukhdud. Samem ki dan soura Buruj nou trouve. Fouy bann transe, met dife, dife ardan, e pous bann dimoun la ladan. Pous bann dimoun la dan dife. Bann dimoun, bann zet dan dife, pe brile ziska lasann. Ti ena enn madam, li ena so ti baba li, ki pa ankor ariv laz koze. Akoz so ti baba, li ezite pou rantre. So ti baba la koze, li dir, "Rantre, mama. To lor laverite." Hadis la fini la. Hadis Muslim avek Ahmad. Mintnan, enn tigit vit, e nou get bann leson. 70 bann ane avan li ne, sa inn pase, Rasoulillah sallam rakont sa, e an detay. Savedir Allah Taala inn inform. Lerwa, li met enn sorsie, longanis, akote ar li. Ziska zordi, sa ankor koumsa. Pa zis dan Lafrik, hein. Inpe partou dan lemond, boukou bann dirizan pran lasistans sorsie, lasistans longanis, e parfwa bann fos longanis. Roule mem. Tou desizion ki zot bizin pran, zot kontakte sorsie. Sorsie la, li santi li vinn vie, li oule perpetie lemal. Bann konpagnon dimal, zot koumsa, zot pa le dimal arete. Zot le kontigne. Me, enn kote ena ditor, enn kote ena dibien. De lasenn sa. Silsila move marse, silsila dibien osi marse. E nou trouve ki longanis la, li pini garson la par bate, si to an retar. Mwann la montre li, si li blam twa, li repros twa ki to an retar, dir to fami ki'nn retard twa. Si to fami blam twa, to'nn an retar, kan to rantre, dir mwann la, dir sorsie la ki'nn retard twa. Kot permisibilite, parski enn mansonz, kot permisibilite mansonz ete kan enn bi li nob, kan dan enn sitiasion koumsa, enn lerwa tiran, ou a dire travay din, travay tawhid pe marse. Apre sa, nou trouve ki dir, si ariv twa kiksoz, pa desel mo prezans, Allah Taala avoy enn zanimo pa kone kot sorti, e saki arive ar sa ros ki avoye la, li pa mirak sa. Li enn sign zenerozite Allah. Parski mirak, li zis pou profet. Kan ou koz angle, ou dir miracle, franse, mirak. Tou enn sel mo. Me arab, non. Ena moujiza pou bann profet, karama pou bann ki pros avek Allah. Al-moujiza lil anbiya, wal karama lil awliya. Awliya Allah ena. Zot pa pou vinn dir ou zot enn wali, me existe. E Allah Taala donn zot karama. E lom ki ti vinn avek la, li, so premie kiksoz, mo donn twa boukou kado. Samem ki zot krwar dunya mars koumsa, zot. Mo donn twa boukou kado, me sa nou bizin fer bien atansion tou nivo ki nou ete, parski dimoun li kapav donn nou kado, kapav donn nou kado, pou apre li met lamson dan ou nene, li ris ou. Si ou fini aksepte kado, alor ki ou pa ti tro bizin aksepte, be plagn ou sor tousel la. Get dan laglas, plagn ou sor. Pa bizin plagn ar personn dot. E li dir, lafwa, se Allah Taala selman ki geri. Mo Segner. Lerwa dir li, to ena lot Segner ki mwa? Parey kouma Faraon ti koze. Pou sa, ena mansion, pa desel mo prezans, prizon, tortir, toultan, toultan ti ena. Tou le trwa sibir sa. Prinsipalman, lerwa la, seki vle li, abandonn to din. Samem tou li vle li. E nou trouve dan ki mezir so tortir, so pinision ete ziska koup latet dimoun dan sans vertikal. Pran depi lao, hadis la dir kot zot seve separe. Pran depi lao, koupe koumsa. E lansar, li pa koup enn sel kou, li. Vokabiler ki servi, se minshar, mim noun shin alif ra, minshar. Savedir ale vini sa. Ou a dire pe pran latet dimoun pou poto maogani, ou a dire. Tousala ena. Me selman pa krwar ki pa pou rann kont, pou rann kont. Depi premie ziska dernie, depi enn lagrin moutard ziska pli gro lelefan, pou rann kont sa. Bizin rande. Apre li dir, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Montagn pa'nn servi nanye, lamer pa servi nanye, li retourne vivan e li dir lerwa, si to le touy mwa, koumsa ki to prosede. Me li, zenes la, li pa kapav konn so lamor, li. Li pa kapav konn so lamor, li. Savedir Allah Taala inn inform li. Savedir pou kantite ki li devoue dan ibadat, pou kantite ki li devoue dan ibadat, Allah Taala donn li laviktwar. Se par sa. E dan Lislam osi, li parey. Omar ibn Khattab radiallahu anhu dir, nou dimoun ki ena iman, nou pa konkerir, nou pa gagn laviktwar dan lager par nonb. Nou gagn laviktwar par takwa ki nou ena, par lapiete ki nou ena, ki kantite nou prezan dan saki Allah inn ordonn fer, ki kantite nou absan dan saki Allah inn defann fer. Se koumsa. Pa lor bann mwayin, mwayin se enn ti mama detrake sa. Enn ti mama dan enn mama so detrake. La nou dan ler elektronik. Me enn dimoun so lakle loto tonbe, ramas lakle la, li rod ouver so loto, epi loto la nepli rekonet lakle la. Ena dimoun met loto dan garaz, ariv lamwatie, sipa ki mal frotman, lamwatie andan, lamwatie deor. Get lasans pou regle sa problem la, so solision, so pri, pri enn lot ti loto. Ou kapav kit li an plas pou enn lot loto. Selman, on dirait, mo laservel inn fini. Mo laservel inn fini fer rozet. Mo laservel inn fini fer rozet Patex. La, pou al larg sa, bizin lev mo extra boner sa. Rozet net. Parski mo pa'nn abitie ar reflesi, mo'nn abitie ar zis kopie. Samem tou. Me zour ki mo koumans reflesi, mo konpran valer ibadat, lerla mo pou trouve, inshallah. E li donn bann detay. Dir Bismillah Rabbil Ghulam. E li met lame lor so latanp e li mor. Apre sa, sa ki nou dir lor transe, et cetera. Me sa ki nou anvi azoute avan ki nou rann mikro. Referans Ibn Kathir. Pli tar, dan khilafat Umar ibn Khattab radiallahu anhu, dan sa landrwa la, bann fouye, bann exkavasion neseser ki bann dimoun inn fer, inn amenn zot trouv lekor sa zenes la. E si mo pa tronpe, mansion la dir, li dan pozision asiz. Li dan pozision, so lame lor so latanp. Sak fwa ki li tir so lame, disan inn koule. Sak fwa ki mete, li aret koule. Ibn Kathir. Bann la inn anons sa, Sayyidina Umar ibn Khattab radiallahu anhu, ki nou trouv tel zafer, li ena enn bag, lor sa bag la ekrir Allahu Rabbi, Allah mo Segner. Umar ibn Khattab radiallahu anhu dir, rekouver li an plas. Ou pa dir enn repons konple? Non. Umar ibn Khattab ki koze la, tann ki li dir. Lerla ou pou dir, ah wi. Rekouver li an plas avek so bag. Pa tir bag la pou vinn montre mwa. Non, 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 non. Rekouver li an plas avek so bag. Parski si ou les sa pase la, la enn silsila shirk ki pou ale la. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Donk, ziska lot sesion, inshallah.